Tho ṭhan hna maw? Zeihmanh American in kan phurh khawhmi hna um lo ve. Tuchun cu kan phurhmi hna te kan piah cang hna la. Kan dihlak chuncaw ah kan i hrawm dingmi te kan phurhmi hna. Piah khawhnak caan ṭha ka ngeih ca kai lawm. A khat hmaan khomi nan um si ahcun chuncaw ah siloin zanriah zongah siloin American ka phak bak in nan duhmi thil te nan ka caah rak kuat hna la. Kai kenmi te khat hmaan khomi nan um ahcun thang deuh in Pastor thi e. As deu a pawngkam te bak ah kan si. Pakhat bang khan hman ta rio. Nga. A um lo e. A hman deng ma hoi. Khi e. Ah, hman deuh. Kan nu le lei in pakhat nih van chim rio. No dim tuk na fale na sik hna lio i na aw ning kha man holh. Plastic zat ceu hman cang. Nan hmu cang maw? Ka van chuah cang la mu. America nih kan phurhmi hna cu mi te si ko. Tuchun chun caw cu mi te kan kio lai kan dihlak in i meh ding si lai caah khan ahohmanh nih a seh in kan seh lai lo. Hi arti ah hin thil pazeizat dah um? A zei le zei? A hawng le a met le a mu. Zei hla thaw cem? A mu thaw cem ai ti a mu lawng in arti um kho maw? A hawng lawng in um kho fawn lo i a mu um khawh nak hnga ding caah a met zong um hau te. Hihi thumkomh Pathian a biami kan sinak fianternak arti si. Arti si ko cu aw. Na a chungah pathum um. Cu ve bantuk kan biakmi kan Pathian cu thumkomh Pathian si tiah ka van i pal lo ahcun Ṭha Ṭhu Lian nih khan a biafang hi a kan chiahpiakmi si. Cu thumkomh Pathian biami kan si caah pakhatnak i kan biakmi kan Pathian i ai langhnak cu Pa in Pa i a rian ngan bik cu sernak si lo mei? Pathian nih a van kan ser. Ser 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 i a donghnak bik ah hodah ser? Minung ser si lo maw? Cu minung cu a ser tikah a sermi thil dang vialte zohkhenhtu ding timi kha uktu ding ti zong auh a si nain khi Bible cafang i uk timi khi mah nih duh paoh in hman ding tinak si loin zohkhenh ding tinak a si. Kan vawleipi cu a rawk tuk cang, a rawk tuk cang, a rawk tuk cang i sermi thil vialte Pathian nih a chiahmi hi vawlei hi dai tein um kho seh tiah zikhe tlang vialte zong an ti thluahmah tu hi. Vanlawng khu, motor khu, Hakha zong hi lam le bi a khu tam tuk cang le a hlannak hi kan ngandam lo deuh te lai. Vanlawng hmanh hi chiti hlah ti hmanh hi cawnpiak a hmangmi an um cang tu hin. Van in a khu um, vawlei in a khu um i Pathian nih a sermi zohkhenhtu ding kha mirum tampi le sipuai tama tampi nih an hrawh. American ram nih hin an hnawm hlonhnak ah anmah ram chungah hnawm hlonh an sian lo ahcun a datsi dat nguai i a engine wall ek te pawl a chuakmi le plastic te pawl hnawm an ponmi vialte hlonhnak ah hin ram hme deuh tete ummi rili khi an cawk tawn hna. Meithal kah cawnnak le bomb puah cawnnak ah hman tawn hna i 2007 i Hawaii ka um lio ah sizung ah mizaw zohtu pastor kan si i cu mizaw zohtu pastor nih cun mizaw kan va len hna tikah hi bang hna cu American sizung ah ai thlop khawh hnga timi. kanmah Laimi bantuk sinain a phei in a per deuhmi anmah dehta khan kha cun tete vawlei hme tete ummi pawl kha phari nan thlop hna. Ruang cu vawlei pumpi nih hnawm nan hlonh ruang bom nan puah piak hna ruangah hi hna hi hitihin a zawmi an si caah phari nan thlop lai an ti. US na tak van phaknak ding a hlat tuk caah Hawaii ti bantuk Philippines ti bantuk ah free nan thlopter hna. Ka chim duhmi cu Pathian cu sertu Pathian si a sermi kha a rawk tuk i cu a rawh tuk tikah nizan kha kai laknak a hram thok ah a aw sang le sang thai le chun ah khan ka tha ek ka aw ka van ṭhum deuh ca la mu tu kha e khi hrawng tu si khi ka van ṭum la. Iraq rak tutu pa Bush he American tamra ai cuhmi Al Gore nih ca ṭial. Cu ca a ṭialmi cu hi vawleipi hi sertu Pathian nih a ser i a zohkhenhtu dingah minung a kan fial i kan hrawh lengmang tikah cun a ra laimi kum cu zat ahcun cu bantuk kan cang te lai i hi vawlei hi minung umnak ah ṭha ti lai lo tiah ca ṭial. Ca ṭial i a ṭialmi kha ṭha tuk i a ṭial hnawhchanmi cu mi zei paoh nih thing ram dawh u, tiva dawh u, van dawh u timi kha a ṭial duhmi si. Hakkauhnak nih vawlei hi hrawk ti hlah seh ti kha a ṭial duhmi si. Raltuknak nih vawlei hi hrawk ti hlah seh ti kha a ṭial duhmi si. Video kan van zaih tikah cun aw hmailei ah atu ning te kan si cun a va cang kho te dingmi vialte kha a ṭialmi kha video in an van thlak tikah vawlei a rawhnak ding kong vialte khi cu a si rih lomi khi an hei zeihmi kha kan rak zoh cio tikah 2012 kannih lai lei ah kha video kha Thiang Thlarau rianṭuannak nih phundang pi in zei thlarau si cu ka thei lo. Minung thlarau, Satan thlarau kan cawng cang ni hnih chung. Vawlei a dong cang la, caan dong cang la timi cawnpiaknak Laitlang ah a rak um. A cauk ṭialmi le a video zeihhnawh chanmi le kan nih kan i lak ning thlarau kha tam tuk in ai hlat. Nuhmei ngakṭah hna Thlantlang le bang cu inn hngak ngam lomi an tam tuk an ti cu caan dong sul la inn ka hngah lio ah an ti tiah. A zeih duhmi le kannih nih kan kan langhtermi kha a rak i hlat tuk. Pathian nih hi vawlei zohkhenhnak hnga ding caah hin minung hi rian ngan bik a kan pek i cu rian ngan bik minung nih cun hi vawlei zohkhenh i hi vawlei hi damter ding ah kan ti lio ah khan kannih nih van ah kai tak peng kan i tim. Cucu thlarau laksawng timi ah ai tel lo. Van kai cu kan thih hnu ah kai te ding in Pathian nih a kan timhpiakmi si, zungzal nunnak a kan tuahpiakmi si i Khrihfa lawnglawng nih kan tincomi a sunglawi bikmi si nain vawlei kan um chung ah hin kan vawlei ven hi Bawipa nih rian a kan fial. Cu vawlei kan vennak hnga ding caah cun Thiang Thlarau laksawng timi hi a kan pek cio. Sihmanhsehlaw minung thlarau nih a hmasa bik ah Adam hawihlan bik sermi nih a hrawh. Pathian nih a pekmi minsak thiamnak, saram zohkhenh thiamnak, thingkung an hnah vialte zohkhenh thiamnak, thlarau laksawng a phunphun a pekmi kha a hloh. Adam Pathian nih a ser tikah hin Pathian nih a ser hnawhchannak a bik cu minung keimah bantuk a ka chawn khomi an um lo ahcun ka um har ti hi a si cu. Pathian nih kanmah lo hin a um kho lo. A li a leng, a um har, saram a zoh hna le ahohmanh nih hlan sak piak kho ti lo. Conference zong an tuah kho ti lo, khuai ah zong an rem kho ti lo. Nga pawl zoh hna lam mah lam mah lawng nih dawi peng. Hodah hi vawlei ah hin ka chiah lai i hi vialte hi an ei an din awk caah an hman lai i saupi an um khawh nakhnga ding caah an zohkhenh lai i keimah hi a ka thangṭhat lai ti ruahchannak in Adam a ser. Adam cu ser i zanlei sang ah Pathian he lam an leng lengmang ti si. Naite pa lawng te ramlak ah zan hnih kan riah cawnpiaknak a donghnak ah biahalnak kan tuah le Dallas ah. A hnu cem biahalnak pa nih Sia Thawng Adam le Pathian an i chawnh ah khan zei holh hlam man a ka ti. Zeitin nan leh cio hnga? Adam le Pathian kha an i chawn lengmang. Bawipa kha kan Pathian hi Adam ruang hin a lung nuam. Nangmah ruang kan Pathian hi a lung nuam. An chawnh khawh tik ahcun kan chawnh ve tik ah hin ai lawm tuk. Thla kan cam tik le bawmh kan hal tik ah ai lawm tuk. Kan ca i a ṭhami tu a kan pek. Sia Thawng Adam nih cu zei holh dah hman hnga? Pathian nih hin zei holh in dah chawnh hnga? Hebrew ma si hnga, Greek ma si hnga? Cu bantuk biahalnak zong cu ka tong bal lo. Kawi duana pan hin um le zawn ah hi ngapi pachung ah hin ni thum le zan thum hi um taktak in kat tu kan inn le kan lonak ṭhat deuh serem deuh in thla cam timi hi a si kho tak maw ti cu bia ni el lan kawi duan Pathian bia cu sila te tla si timi cun tette na piah khawh ti la ni vua deng mang cang le a hawipa nih a ka dua za cang se za cang se hi ruang i nangmah le keimah i vuak ding a ṭial mi si lo vancung khua kan kai tik kan hal ti la ti a hawipa nih zia zawn ah cu kha hnu ah khan zei va si kan theih ṭung lo pasual ṭhan sual sila hel hna tla sual sila zeitin nak kan hal khawh ti la ti la nangmah cu na kal ko la cu hel nangmah nih na rak hal ti la ti cu pa zong cu a leh awk ko thei ti lo le oh a si ahcun hihi cu vancung khua nangmah tein Adam vai hal ve te ko ku ti kha Adam kha Pathian he an leng i minung piahtana ai thoknak si ve a Bawipa cu Adam cungah khan hram a thok ah lungtling ko nain Adam kha lungtling ve ti lo. Saram hmuh hna, a nu le pa hmuh hna. Ti le nga vialte zoh hna tikah a ṭuai lawng te an um. Ahohmanh chawn kho ve ti hna lo. Cu tikah Adam hi a ing puang cang. Bawipa i a chawnh lo caan paoh mah lawng um le a ing puang le chel caan cun hrap hna he phawi le hlonh. Thingkung hna khan kai le zuang. Saveh ṭe deuh na kha chuih na ti bantuk khan um cang. Misual har chin lengmang khan ai chuah cang. Pathian nih a zoh tikah um hi fa hi ti um ah mah le mah ai that te la ti hi theih. Cucaah cun Pathian nih Adam nupi kan pek lai te. Zeicahtiah nangmah le keimah lawng kan si ahhin cun tlamtling ti lo. Pa lawng kan si ahcun a tlamtling ti lo ti hi Pathian nih hngalh. Kan pek dingmi nu cu ti Zinglei na van thawh hin kan pa na tho maw an ti la an don la ti. He na hmai van i phia a ti la ti. Ha ṭaihnak cu mah lio khan rak um rih lo ca khan. Khul kung te kha va ṭawh la le he na ha ṭaih ti la. Ka khat na chimmi paoh he zeitik hman el lai lo e. Na herh caan paoh na pawng ah ready in um peng lai e. Fa an hrin piak lai zeitik hmanh zan i nau a ṭah zong an ṭhang lai lo. Zingka voikhat te bia ṭhalo ai chim sual i na mitthit i na van met ahhin kan pa ka ngaithiam ti an nawl la. Ai ngaih tuk Adam nih. Ai ngai tuk i aw ka Pathian cu bantuk nu na ka pek ahcun a duhmi vialte ka ṭuan lai ti si. Sina belte Adam thil pakhat na hmuh ti khan a lak kai i lak sawsawh i nangmah duhning pom hman ding a ngah lo ti. Cu ti pungsan in minung hi kan ser hna lo ti. Na pek ve hau ti. Cu nupi caah cun zei na pek la ti le ah Bawipa hi vialte saram le hi vialte ti le nga khi siapi zong khi te ka pek ko la ti sia cu nangmah ta ma si ti. Caw suah nangmah ta ma si ti. A pakhat man amah tam lo tikah kei zia Bawipa kei ka ta si ti nang na ta cu nangmah kha na si ti. Eh zei ka pek ne hnga ti la ke dong kha van rel le pahra dong khat te van cik ning zei lo hnga ti khin ai rem lo tuk ti. Ka zawn he pahra si hoi tung le pakhat hnih te he van cik ning lo hi thatum tikah hna ka hnok tuk la. Ai tuak lengmang la na khaw pakhat le hi van ti chur ra ti khur ah va kal lam thlalang ai bi tikah khan a simpi lo. A zeihmanh a sian mi um lo. Ka mit khat le hi khoih ning law cu bantuk nupi caah cun pe ning law e vanlawng khi ti ah khan ka re thei tuk la ti. A donghnak ah cun zeidah tuah ai dap ai dap i kam he he tor lengluang ko hi ti hi a hnak ruh kha vun nih le hu fawn na pakhat hei chuah ding lo zei pa a poi ti le a hnak ruh pakhat ka pek la Pathian ti le e tha ti le hnak ruh pakhat lak piak. Hnakruh pakhat lak piak le Bawipa nih na sianmi he ai tlakmi te nu kan pek ve ti le Evi ka pek. Zeizan thawh nau hrin piak i pa ṭhak lo lengmang cu a tukforhpi le sualnak ah a tlukpi le Pathian nih thih hlan lo na thlan put in rian na ṭuan lai. Cuticun minung hakkauhnak le Pathian nawl zulh lonak in a kan sermi minung cu kan tlau chin lengmang i Pathian nih kanmah Laimi kan nu le kan pa nih kan hman tawn lengmangmi dantatnak in minung he kawh auh a kan timh. Cu kawh auh a kan timh i Noah a fial i vawlei hi ṭawlnak vialte lakah kan hmanmi cu ti si. Cu ṭawlnak vialte lak i kan hmanmi ti cu ai lak i buanchukcho tlunter i vawlei vialte ṭawl dih. Noah te innchungkhar kha an luhter hna i kha Noah te innchungkhar a lutmi ah khan Sem le Ham timi fapa pahnih kong khan an theih. Ham timi fapa cu a pa zu a rit i talawng i a ih lio ah ka pa tiah humzual loin phenhpiak loin a nihsawhtu pa kha si caah chiatsernak a tongmi kha si. Mirang sal zuatu pawl nih hin zei ruang dah minak pawl hi sal nan zuat hna an ti le annih cu thlarau ngei lo an rak ti cu. Atu i sawten baptit ti kan uar taktak mi a piangthar deuh kan ti lengmang mi pawl kha sal zuat a ṭanh cemmi an si. Sal tam tuk an ngei minung pakhat nih zaruk zasarih an ngei le rian an ṭuan piak peng hna si tuak tuah dawng dawng khat minung zasarih nih ni chiar rian ṭuan piak cu atu tiang kha dok kha sal pawl nih an ṭuan piak mi an ei an ei peng rih cu. Khana pawl nih khan Bible an rel lengmang tikah Ham tefa le Kain Abel he an i thah ruangah chiatserh a tong i a cal ah hmape an tuah an timi kha nah hmape si tiah an leh cu Bible anmah nu duh ning in thlarau ngei lo caan ni cu sal zuat he a ṭaya ko tiah kum sau tuk an tuahnak kha si. Cucu Noah lawng chungah khan ham kha ai tel ve hoi i cu ham hmanh nih khan Noah lawng chungah sau tuk an lampi chungah khan buainak a chuahpi ti kha nai ah video an rak zeih kha. Noah timi video zohmi nih cun nan hmuh lai. Atu Laimi kan umnak Ohio Kentucky kam ah khin Noah lawngpi cu amah bantuk khan an sak le tun chiah le Laimi zong nih an va zoh lengmang. Cu tiin Pathian nih a ṭawl cu dantatnak le cihmihnak in a hman i Noah te innchungkhar an chuaknak tein vawlei ah sualnak a dong kho hlei lo. Minung an ṭihnak ruang i Pathian biaknak nih hin ṭih ruang men i Pathian biaknak cu van tlamtlin deuh le van hnangam deuh caan poah Pathian philh ṭhan lengmang si. Cu tikah a kan ser hnawhchan kha tlin lo tikah Pathian ai lawm lo. Abraham le Lot thluachuah a pekmi hna vialte, rumnak a pekmi hna vialte, Lot he an kal. Saṭil rumnak a ngei ciami veve an si. Lot nih a kalnak hmun paoh ah zeidah tuah? Hodah hika hin khuabawi si? Hika hin hodah mirum si ti hi ai kawl peng. A donghnak ah cun kha bantuk lei i usa a peknak ah a steel zua pawl sikan an ngei lo tuk cang i an fel lo tuk cang i chun lai hna zu an ri cang i Abraham saṭil zuatu pawl nih an rem ti hna lo. Anmah he rian ṭuan ṭi cu si kho ti lo an ti. Abraham nih na duhnak i thim tiah a ti. Lot zong a rum ve, Abraham zong a rum ve, an pahnih tein Pathian nih a tinhpiakmi lam ah kal ding an si lio ah khan Lot nih cun a phaknak hmun paoh ah ho khi dah kai bochan ah ka luat la timi a kawl peng. Aho ṭapeh ka si ah khan dah, aho hawikom ka si ah khan dah ka luat lai ti kawl peng i Abraham nih cun a phaknak hmun poah zei bantuk hmun a sinak na biapi deuhmi cu Pathian biakṭheng ngeih kha pakhatnak ah chiah peng. Bawipa a um paoh ahcun khoika hmun paoh ka caah a him timi a theih peng. Donghnak ah ai thim le Sodom le Gomorrah ai thimmi khua kha si cu. Lot i ai thimmi khua kha. A sual tuknak ah nu le nu sualnak pa le pa sualnak kha kha khua khan a rak i thawk cang. A fanu le hna zong kha a sual tak cangmi an si. An rawk tuk cang. A nupi zong kha a rawk tuk cang. Cucaah mei in ka ṭawl ṭhan lai vawlei hi ti mei in ṭawl. Nannih chung cu keimah nih rian fialmi chung nan si caah kan luatter hna. Hi Sodom le Gomorrah tlaihchannak hi ngei ti hlah u. Kal u, a ti an nu ai her in an theih. A fanu pahnih nih an tlangval pawl vialte an kaang dih, an thi dih cang ti an theih i zeitik hmanh ah tlangval ka ngei kho ti lai lo tiah an duhnak zong an i sum khawh ti lo caah an pa cu lungkua chung an zamnak ah zu an din i an pahnih nih an sulpi. Amor miphun, Moab miphun vialte atu i a ci a kor i a hung chuak i vawlei i Khrihfa he raltuknak um pengmi anmah tefa si tiah catialmi an um. Keimah cu tamain thiammi ka si lo caah a hmaannak tette cu ka chim kho lo. I cutiin Pathian nih ti na kan ṭawl, mei na kan ṭawl i minung kan ṭha deuh hlei maw? Ṭha deuh hlei hlah. Cu tikah ahodah a hung chuak? Nan mitthlam ah cun sertu Pathian nih a leng hawng he van si seh law. Hi a leng hawngpi Pathian nih ai hmanmi pa rian ṭuannak in minung vulei a ser ciami minung kha duhthimnak a kan pek tikah a kan a kan thleng kho ti lo. A kan thleng kho ti lo tikah zeitindah hi vawlei hi ka thlen hnga tiah a leng i a chung deuh van ummi a met te kha nan mitthlam ah van chuanter u. A tha ekmi hna nan um bel ti si le ka ka chim dih hlan ah nan ka din kan te sual lai ti cu ka phang pah. A a leng phaw a van tang deuh te hi nilan pahnih na Pathian nih hmanmi si. Cucu a fapa ngeihchun Jesuh Khrih te kha hi vawlei cungah a run thlah. Cucu pa fa kan timi a si. Cu Bawi Jesuh Khrih nih cun dantatnak in vawlei kha ṭawl a tim ti lo. A pa nih a fialmi cu a nunnak pek in hi vawlei hi tei ding a si i cucu toidornak le dawtnak in minung hi kan tei bik hna a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, na nupi kha thlenter na duh ahcun Salm 128 Pathian a ṭihmi pa a si si ahcun a nupi zong kha a innchungkhar ah khan a ṭha thluahmah ko la ti. Kannih cu chim le cawnpiak in i ṭhatter kan i tim. Sinain dawtnak nih hi minung hna hi dawtnak lawnglawng nih a thlen khawh timi kha Pathian nih a kan sermi kan si caah theih i cu Jesuh Khrih cun a kan tlanh. Fapa Jesuh Khrih tlanhnak tuchun ah kan chim ti lai lo. A chungah rah ai hre zawng te a ummi kha tuchun ah kan chim cang lai. A chung i ai hre ummi te cu Fapa Jesuh Khrih nih a kan thih piak hnu ah zeidah kan chiah ta hna te? Thiang Thlarau kan chiah ta hna. Keimah nak hmanh hin hi Thiang Thlarau thawng hin thil lianngan tam chinchin nan van tuah khawh te lai a ti. Bawi Jesuh Khrih cu kum thum ah vawlei cungah minung tlon in a tlong ve. A thil tuah caan kha minung mithmuh cun minung sinak cun tawi tuk. Kannih ca kan chiah tiami Thiang Thlarau kum thong hi tu hi rian ṭuan cangmi kan si. Lazaruh hna kha zei ruang dah mate khan khatluk fak khan Bawi Jesuh nih a tuah timi biahalnak um cu. Rawl a ei pengnak, ti a din pengnak hna dawng si. Kha Mary le Martha a cawmtu hna hi ca an ṭialnak ahcun Lazaruh hi si dawh a si. Jesuh Khrih he a ṭhangṭimi an si i Jesuh Khrih he hin minung sinak a ngei vemi, a ngaihchia thiam vemi, a rawlṭam thiam vemi, a ṭap thiam vemi Jesuh Khrih a si caah minung hawi a ngei ve. An ṭhangṭi. He an tlong an lenṭi ah hin amah Lazaruh nih hin thingkung kainak hi tei deuh selaw law sur cheh hna thiam deuh selaw dawh kha tikah Kana khua i mitsur hang a serpiak hna timi thawng nih khan Israel Israel kan ti lengmang mi cu vampang pin an kul dih le hi ti chun tlak voi khat chok te khi si ko cu cu lio ah cun a pumpi hin motor kan man i mok dih hi Jericho e Carpenium e kan timi pawl vialte khi niruk chung ah kan vak kho dih ke nan i tlawng kho dih tikah thawng pakhat a than tikah an thang kho tuk le Lazaru cu cu lio cun sipuai tama si tikah hin Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuah caah amah hi Messiah ti kan hngah lengmang mi Pathian fa a si ko timi thawng theih tikah a zum lo cem tu hi amah a si ti si. A zum lo cem a zum kho lo cem tu he amah he ai kom bik mi si. Zeicahtiah a thlarau mit caw cu hiti ka chim ahcun zeitik hmanh zum lo ding a si lo daw. Cuti a lungkhongmi cu a herh ahcun nili hna thihter hnu in auh kan hau ko. A thi ko cu theih ko cu ngaihchia tuk ko cu hawi cu si cu aw. Cu bak cu dah thi ta hrim ko seh timi si cu. Culo ahcun tik hmanh a lung aa thleng lo ding minung si, vancung nunnak a co lo ding si ti kha a hngalh. Cucaah cun atu i hla ṭha ṭha an phuahmi 4 days late hei ti bantuk kha si. Cu Bawi Jesuh Khrih nih cun vawlei um chungah khan a tuah thlu manh lo caah keimah a ka theimi nan van um ahcun Thiang Thlarau kan chiah ta hna i cu Thiang Thlarau nih cun an bawmh hna lai i ti keimah nain thil lianngan nan tuah khawh lai ti. England ram ah Khrihfa hremnak a tlung. Mayflower timbaw in 1620 hrawng ah pem an van i thawh. Timbaw timbaw atu bantuk timbaw si lo. Hlan lio timbaw puanchia zam i thli a choihmi timbaw a van hruaitu hna an captain pa nupi hna cu lam ah a thi. Cu an timbaw cung te i an tarmi hi zeidah a si ti cun Bawipa min in kan ra. Bawipa sunparnak caah an ti. Bawipa min in kan ra, Bawipa sunparnak caah. An ra, an zaw, an fak. Sihmanhsehlaw thlaikeu an cinmi an hmuh hmasa cem ni ah Thanksgiving tiah kan ti lengmang mi hika lei thlaithar tiah kan ti lengmang mi kha an tuah. Pathian an thangṭhat. England nih an tuk hna le an van luat bak ah khan George Washington a hmasa bik an thimmi an tamara pa nih England ram in kan luat cu England kut tang in kan luat cu duhtawk in kan nung ve cang lai tiah a ti lo. England kut tang in kan luat cu Pathian kut tangah zalong tein Pathian kut tangah kan um khawh caan a si a ti. Hi kan ram hruainak hnga ding caah hin zeidang minung pakhat hmanh kan i bochan lo. Sihmanhsehlaw hi kan ram hruainak hnga ding kan i bochan bikmi cu nawlbia pahra hi si an ti. Abraham Lincoln sal luatnak vialte a tuahtu pa nan theih ko. Tamra vialte lakah a muichia bik, a khabe pei tukmi si dawhnak ding ah ruahnak rak cheu tiah an ram cung pumpuluk ca an kuat hna le ruahnak an cheu le ngakchia nu te nih a cheuhmi lak cucu zei thla si ti cun na kha hmul ter la a kawimi kha lang ti dah lo ti hmul sau pin ai su. Pathian sin i kan hmuhmi laksawng vialte lakah hin a sunglawi bikmi cu hi kan Bible ca te hi a si ee ti. Pathian laksawng kan hmuhmi vialte lakah a sunglawi bikmi cu hi Bible ca si i hi Bible ca um lo hin zei hi dah a ṭha ti aho nih dah chim khawh lai? Hi Bible ca um lo hin zei hi dah thil ṭhalo si ti aho nih dah chim ngam lai a ti. Hi Pathian bia nih cun a ṭha le ṭhalo fiang tein a kan chimh caah kan ram cu hi Bible ning in kan ser lai. Kha Galatia ngan pathum chungah an i tlaihmi Khrih a thei cangmi caah cun nu um lo, pa um lo, bawi um lo, sal a um lo. An i tlaih cang. Sawhten Baptist pawl nih cun duh bak lo. Northern Baptist pawl kha union an si an nih kha Confederacy ti an au. Ralkap pa pakhat le bang cu American American hi tluk i tuk cu ka duh lo ti le hi talei ah union angki ai ei. Union ralkap angki cungah ai ei a tangah Confederacy bawngbi ai hruk. Kap hnih te nan ral veve an rel le cung he tang heng ka din. Cupa Abraham Lincoln nih a ti atu America nih phungchim thiam pa Adrian Rogers nih ca ṭialmi pakhat ka rel i North South America cun um ve cu Uruguay, Paraguay kan timi Brazil kan timi te hna pawl khi South an si. Annih cu Mirang ram in hong pem ah hin sui kawl ah an ra ti. Kannih cu hika ram i kan rak pem ah hin Pathian sunpar le ngannak langhter dingah kan ra ti. Zalong tein Pathian kan biak khawh nakhnga dingah kan ra ti. Cucaah kum 200 le kum 30 le reng lo vawlei ah a rawk bal lomi ram ah Pathian nih a kan ser. Kan ṭhawng deuh hlei lo, kan fim deuh hlei lo, kan lian deuh hlei lo. Sihmanhsehlaw Pathian thluachuah ruangah atu dirhmun kan dirnak si ti. Tu sualnak lei kan kal Pathian um ti lo ti bantuk te hna, nawlbia pahra i herh ti lo ti te hna tam tuk a hong chuah cang tikah kum 30 kum 40 ah hin kan ram fak tuk a rawk i vawleicung minung nih hiti te hmanh ah kan sik ngam lai lo ti kan i ruahmi cu kan ram le kan hmun cia i a ṭha bikmi World Trade Center pi ah minung kha vialte a hong kan thah. Cucaah America minung vialte Pathian le kir hna sulaw Thiang Thlarau bawmhnak hal cang hna usih ti. Pathian nih a kan pekmi kan Thiang Thlarau laksawng ceu hi i thei hna usulaw nihin ni caan ah hin ṭuan caan thok cang hna usih a ti. Cu Thiang Thlarau cu Laimi nih a kan pek ve i kan co ve i kum 30 hrawnghrang kan kalmi kan tuanbia zoh tikah hin Thiang Thlarau i a kan pekmi a hmannak in i nunpinak in hihi ka, ka laksawng te a si ve ko i tipinak in anih khi a thlarau ma thlarau lo ti i elnak ah kan caan dih. Cu piahtana cu tutan conference nih a phisin ṭung lo ahcun hi vialte kan i hlawh hi. Zan kua zan hra it lo i kan umnak vialte hi rawl hi vialte kan chumhmi pokpalawng si. Bible ca na thlarau ma thlarau lo ti rak i hal u ti zong pakhat hmanh um lo. Ani khi thlarau deuh thlarau deuh lo tiah rak i el u ti zong pakhat hmanh um lo. Minung kan sining hi khuaruahhar si. Thlantlang Baptist Church ah zinglei nazi ceuka te ah khin paruk hrawng te khan phungchim kan tuah lengmang. Phung kan chim le kan man chim dih khon lakphak ti dinnak kan zuang. Kan va zuan ah khin kuttlaitu tete khin um caw. Ah na thawngṭha chimmi a ṭha tuk a timi an um. Cheukhat nih cun na phungchimmi na piangthar lo tuk ti a rak kan si den ni um hoi zuan pah khin. Atu i ka upa CJC i a chat chairman hna rak ṭuan lengmang mi Pu Khar Lian nih ka kut ah ka tlaih le Baptist pastor mi piangthar bak na sia ka ti. Mah cucu kan chimmi thawngṭha ai khat cu aw zei ruang dah maw ti khan kan ruah ti cun kan ngaih ning ai dan ruang ah dah si ko cu. Thlarau rian ṭuan lo minung thlarau rian a ṭuan tuk caah khan si cu. Oi khat cu hman lung ah kan kal la kan van jit le nutar deuh nawn nu te he kan ṭhu ṭi le tangka ken kong kha kan ceih. A ka timi ṭha ngai ka timi cu kan nih Baptist pastor pawl cu tangka kan mah nih kan tlai lo. Tangka kong hrim ah kan buai lo. Nannih lei hi amah a dirhtu nih tangka tlaimi an um hih kan ti le a ka timi kuar ngaimi cu tangka tlaih lo hi fel hi ma fel la ka ti. Tangka tlaih i fel ka hei fel si cu a ka ti. A chim awk kha ka thei ve ti lo le a biadang ah ka koih. Le Hakha Bible siang na kai a ka ti aw ti eh ni chiar hel lam na co ti hei ka ti cu. Tha a chiat khawh ning ka ruah. Thil lo nung lo ka ka pu na kai hau ka pa na kai hau ka pa ka pu Hakha Bible siang kan kai cang la le ka den pakhat te nan ka cawk piak lo ahcun he pumh caan ah ka mual pho tuk la ka ti le ka pu cung kan inn hmai ummi nih ai ai dai ko ah nanmah tia kan si lio cu bawngbi tawi le phanat in dok kan kai ko cu ti mi the kum khat nak hi ma bawngbi chung no te hi cung kong kai la a sullam lo mi si cu nungak pawl nih khin ei hei ti pa lang ka bi pa lengmang la le zei ruang dah mi hi na thlarau ma thlarau lo timi ah kan buai i a thiang thlarau a kan pekmi tu i hngalhnak tu kan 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 buai lo. Ani thlarau kong ah zei ruang dah kan buai le keimah thlarau zeidah si ti hmanh kan i thei lo. Kan laksawng kan i thei lo. A leng ah kan buai. Chuahpimi pakhat hmanh um lo. Korin kuat khat a ngan paruk a hme hlei kua ahcun nan pum hi zeiti? Nan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si hi nan hngal lo maw a ti cu. A si ti lo cu. A si hi nan hngal lo maw ti cu sik dawh si cang cu. Mawhchiat dawh si cu. Atu cu mi pum khi ti hin dawh kan um cu kanmah pum kong cu. Mi pum khi a ngah lo. Mi kut i rul cuk, rul tlaih, mi kut i rul tlaih. Mathai a ngan 11 a hme 16 Bible ca ken mim cu kau tau. Hi Bible cacang he fiang tein kan rel ta lai. Zaangfah tein Gu Sia Thang nangmah nih rak kan rel piak ta. Oh, nangmah, nangmah. Thang cu nam tam ve. A hnu deuh thang khi si ko seh. Hika hin rak kai ko zaangfah tein. Ka ngakchia tein rian na ka fial lengmang le nihin te voi khat na kan fial khawh si. Pulpit cung dir ah cun chim cu nang ngai ve tak i ho. 16 in vei tiang kha van kan rel piak ko ma a topic a dih tiang kha. Tuchan mi hi zei he dah ka tahchunh hna hnga? Chawdawr tlang i lente aa celhmi ngakchia ko khi an lo ka ti. Phu khat nih phu dang kha nupi ṭhitnak ringawn kha kan in tumpiak hna, asinain nan laam duh lo. Mithi ṭahnak hla kan in sakpiak hna, asinain nan ṭap duh fawn lo, tiah an hauh hna. Johan cu a ra i rawl a ul i zu zong a ding lo. Asinain a mi kip nih khuavang a ngei an ti. Mi Fapa cu a ra ve i a ei a ding i a mi kip nih, Hi pa hi zohhmanh u, misaram le mizuram, ngunkhuai khawltu hna le misual hna hawikom hi, an ti. Sihmanhsehlaw Pathian fimnak cu a hmaan tiah a theitlai nih khan a langhter ko, a ti. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. He laksawng. Zanlei khuamui tiang ah khan laksawng pakhat hmanh ngah lo ding lawng te don an si aw. Nizan cu kei cu dawr kai chawh pa atu kai det mi ka ke det hi la tai thom pahnih laksawng ka ngah hi cu. Zeicahtiah khan Hakha Thiang Thlarau laksawng an tinmi te rak i fiang men si. Tunai Bible hi kan fian khawh nakhnga ka van chim tuah lai mu. Bawi Jesuh Khrih nih tuchan mi hi a timi ah khan an rak si ve cang. Zohhmanh u law, mi pakhat nih hla a sak i a lam ah khan dawh a dang mi amah te um ko mi kha ziah nan lam ve lo tiah an hauh hna ti cu. Si ko lo maw? Puai an tuahnak mithi inn ah ṭah hla kan sak ah ziah nan ṭah ve lo ti si cu aw. Sumah chungkhat zong si lomi ngaihchiat lomi pi topi kal cu ka va ṭah khawh ve la. A ṭap mi tampi hmanh nih mitthli tlak lo mi an kan theih sual la ti phang le puan nih khu mi cu. Kan ni cu kan Pathian biaknak hi nan kan thei tuk ko i nu le pa hna. Kanmah hi doi zoh lo mi kan i hauh peng cu. Tlawmpal te Pathian ka van thei deuh ti mah lung van thawh ngai i keimah bantuk na si ve lo ti khi dawh kan duh cu. Cucu Bible caah kan zoh tikah tipil petu Johan kong kha van chim rih. Mi hna pawl hi bia ka chimh hna tikah hin teihkha ngei te kan timi khi i ka um lo a si ahcun ka bia an ngai duh lai lo ti a phangmi pa si. Anmah tipil petu Johan ramcar lakah a um le khuaihliti le zeidah ei ti kha khuaihliti le khabok ei an ti. Anmah rammi kan va hal hna le khaubok ngaingai anmah kanmah khaubok bantuk cu an si lo an eimi khi sa tlawmte tinak si an ti. A eimi khuai le ti le cawhnuk kan timi kha hi kan GS pa zong thu ve ko he kan kal lio ah khan khuai le ti kan timi kha kan nih nih cun atu hi khuai le ti ah khan kan rak ruah a si lo. Date ti an auh le thingkung nih tlaimi si. Khuai le ti bantuk na thlummi si. Pathian nih khuailiti le cawhnuk khuailiti le cawhnuk in a luangmi ram ah kan hruai hna la a ti tikah khan caw zong a um lo mah lio ah an zuatmi cu meheh le tuu an si caah phundang chim ahcun khuailiti le ti si lo thingthei le meheh hnuk le tuu hnuk in a luannak ram ah kan hruai hna la ti si i a sullam taktak cu thlaikheu nan cinmi vialte ṭha lai tinak khi si. Saṭil nan zuatmi vialte an ṭhang la ṭha lai tinak khi dawh si cu. Ṭuan tel lo khin a luang ciami va ei ding khin kan ruah lengmang. An cin hau, an zuat hau, cu mi tu cu thluachuahnak kan peknak ram ah kan chiah hna la ti. Tipil petu Johan zong cu cuka zawn kan va kalnak ah cun hika zawn hi a umnak hmun ti sila amah lawng si lo ma kha. Amah bantukin thlacammi group mi tlawmte umnak ah khan saupi um i Pathian nih a za cang. Fapa Jesuh Khrih caah tlang ba au cang ti khan a hung ra. A fel tuk ning hi soisel awk pakhat hmanh um lomi kha Tuchan mi nih cun a soi awk dang an thei ti lo le hnam ngei ko la hei ti bantuk. An kaam va chimmi tam tuk Jesuh nih a theih ruangah hi bia hi a chimmi si. Kei cu khat khan ka ra ve hoi lo, mipi mi nih nan zei nan rel lomi hna he ka komh hna. An sinah ka ṭhu ka ei ka ding. Cu tikah cun saram pa zuram pa timi group ah nan ka chiah. Hiti bia el lengmang mi zeihmanh santlai lo. Ani khi cu si ah kani khi kha si ah kei hi cu si ah ti nan ti lengmang mi nan chimmi vialte a phi a chuahtertu cu a theitlai a si ti. A theitlai a si ti. Kan hnulei Dr. Hre Kio kan Khrihfabu ah cawnpiak kan sawm i Laimi Pathian rian kan ṭuan dan ah hin atu phungchimtu ka tam tuk i mah nih hin mi lungtuai tam tuk cang. A chim cu le kan thiam tuk cio. Bible zong cu kanmah duhning zong kan chim khawh i amah Bible sining zong kan chim khawh ve fawn. A rel zong cu kan rel khawh ve fawn. Kan hawipa pakhat le bang nih cun Bible voi 70 tal chuah lomi nih cun Khrihfa upa ṭuan hau tiah phungchim cu aw. Cun in phuah viar ding dawh khan kan um lai. A pastor vial zong te zong phuah viar amah lawng chim ding dawh khan. Zeitindah ka pa na ruah hihi kan miphun ah hi ti kan ummi hi mi thinlung ai dang dih cang te. Kan i hmuh ning ah pei ani khi zum deuh ani khi zum lo deuh ani khi thlarau laksawng ting deuh ting lo deuh ti kan i el dak ah a phichuak pakhat hmanh um loin tu tiang minung tam tuk kan vaivuan hi a ṭha ko na ti maw ti le an kan lehmi cu thawngṭha chim tiam tete kan fale tampi an chuak kai lawm an biachim ngeih zong a nuam ngai sinain pastor ka ṭuannak hi kum hi zat hi si cang i tar thih zong ka za deng cang i a theitlai ka zoh ahcun minus ka pek ti minus ka pek ti. Zutama si mi tangka hal peng. Pianthar mi, mi tangka hal ṭhan. Ka ti ka ti ka minung pumpak soisel kan duhnak si lo. Keimah zong ka si ko cu mi tangka hal ka pah peng ko tu zong hi nang ka pek la ka thei rih lo. Phungki le khua pakhat i phungki rawl an pekmi hna le khua chung rian ṭuanmi nih zat an ti le cu pungsan cu Laimi kan si dengmang cang tu. A ngaitu nak na chimtu kan tam deuh cang. Cucaah cun kei zong he a herh sin i din ding ka si cang. Ka chim ah hin le ka thiam tuk hoi le ka hlen sual hna la ti ka phang. Bia ngai ngai tiah cun a theitlai kum 30 chung kan kal cang zoh ding si cang. Kha minung vialte anih khi anih khi tinak in hika zawn ah khan van kal u law kan catialnak khan van lut u law hmailinak kha zapi zaran cu nan ngei ti men lai lo nain kan rel pah lai. Kan nu le cheukhat le bang cun nan lawi khawh in fa le pachi suainak ah nan pek hna rua ka ti. Zanlei Khrihfa upa sangkip ah an hong i chok lai i zungput an check lai mi hi ca zungput i umnak inn papoh hi cu mu. Kan hmuh ahcun hika zawn ah khan Korin kuat khat a ngan 12 ah Thiang Thlarau laksawng phun kua ṭial. Kan hmu maw? Siah cun a hmu khomi paoh nih kan rel ṭi hna lai i ca ngei lomi nih cun hnatheihnak deuh in rak ngeih i zuam hna sih law Korin kuat khat a ngan 12 a hme pariat khan hmun khat ah kan rel ṭi hna lai. Thiang Thlarau nih cun hau lem rih lo. Hau. Kan Bible ca hi a fiang tuk ko lo maw? Mi kha anmah le an sining tein laksawng phun dangdang cio a pek a ti. Anmah le an i tlak ding cio in ti zong hmunkhat ah a chim ṭhan fawn. Hi laksawng thlarau a kan pekmi hi minung tampi nih zeidah ka thlarau laksawng si ti kan hngal lo. Roma ngan 12 ah cucaah laksawng phun dangdang ka hmuh ciomi cu Pathian nih a ka pekmi vel khan hmuh ning cio in hmang hna usih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian biachim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeih ning khan hman awk a si. Midang a rian ṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Mei a mi ahcun van awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun a ti cu maw? Mah ti khawh cun nawlngeihnak kha a si ahcun nawlngeihnak hi Thiang Thlarau laksawng si ti kan ruat bal lo. Midang thazaang pek hna hi Thiang Thlarau laksawng in kan hmuhmi si ti kan ruat bal lo. Holh thei loin holh kha holh khawhnak kha a pek i pakhat cu holh thei loin chimmi leh khawhnak kha a pek. Paul nih hi holh theih lo kong zong hi tampi a chim tikah thlarau laksawng a si ko caah a si lo ti khawh si ve lo. Amah belte kannih holh thei lo kan holhmi kong a let khomi pakhat hmanh kan um lo. Holh thei lo i a holhmi pa cu a let khotu pakhat tal a um lo ahcun amah ca zong santlai lo ti kho ko ti. Amah hrim ai fian komi cu zeihmanh santlai ti a holhmi kha. Mah kong cu hnu deuh ah ceih ding zong kan ceih ṭhan te lai. Atu i hnubik cauk a ṭialmi pa, Thiang Thlarau rianṭuannak kong ṭialmi pa hi J.D. Mayers a si le a cauk hi ka van rel dih nain ka van i kennak a tin ka philh sual chiah ta te lai ka ti nain mah pa nih holh thei lo timi hi lunglo mi tlaih kan caah holh thei lo timi cu kan holh hau a ti tin a hrilhfiah. Holh thei lo cu kan holh hrimhrim hau. A ruang cu kan holh pei a khat lo cu a ti. Holh pakhat lawng holh awk ṭha lo cu te a ti. Holh pakhat lawng vialte cu a miphun vialte cu holh a danter dih cang hna i minung thiang thlarau a van kan thlak ni Pentecost ni ah minung tongthum Pathian bia a cohlang i zumtu a van i thlengmi hna vialte kha Karik mi hna an i caw dih miphun dang an i cawh dih tikah an chim cio i an i lawmhnak an langhter ciomi Pathian thlarau an hmuh i an khuaruahharnak le an zumhnak an chimmi bia kha biadang lawng te a si ti. That's why they speak tongues. Cucaah cun tongues timi hi ṭha te van nih cun holh tampi in an holh tinak a si. Naite zong ah mino cawnpiak hna kan mino pawl. Nan ra i Lai holh te nan thiam, Kawl holh te nan thiam i atu Mirang holh nan thiam. Holh phun thum nan thiam i holh pakhat lawng thiammi nih ca cun holh theih lo holh mi lo cang ti a dang nan holh mi paoh hi. Nan inn i nan um i nan nu le na pa kha Mirang holh na chawnh hna cu annih ca cun zei holh? Ngolh theih lio si cu. Cucu Thiang Thlarau thluachuah pek timi cu holh tampi thiam hna hi dawh si cu. A ṭial a dik taktak ka ti. Zeicah cu laksawng cu kan herh ti ahcun Laimi nih American ram ah kan ratnak hi Carson siangbawi nu le siangbawi pa nih an rak kan pekmi thawngṭha hi nan ram a rawk tuk cang le hong chim ah kan ra kan ti cu aw biakinn hlan ah khan kan va kal lai. Zalte bei i kutka va king i chim kho ding pakhat hmanh kan um lo cu hi holh theih lo thiam hau cang. Theih bal lomi holh thiam hau cang. Kan mak pah ve cu biachim cu mu. Ka naupa hna he Malaysia i Australia kalnak i interview a tuahtu nu nih bia hal lio ah ralkap nih an vuaknak le ka farnu tlaihhremnak kong chimh ciammam le ka farnu hi pakhat cu tlaihhrem ah cang tu hi cazin ahcun a chimmi pa kha a ngaihchia tuk le Nu si a inn tiang a motor na va thlan thi zaangfak tuk le. Kan kan va kal le bia kan hlan le second Carson kan si kan hei ti cu bia kan hlan ah nanmah sinah thawngṭha chim ding ah Pathian nih van kan thlah ṭhan ti ah ni nuam tuk le bia kan cam bang kan hlat le khua cu kan van sa ṭi hna le kan nih khua bu pakhat le bang cu mu Kachin lei le Kanpetlet Mindat te pawl ai kommi bu pakhat he voikhat ṭhen ah bu li nan i ṭhen. An khuaruahhar tuk nan thawngṭha chimmi cu aw an ti. Kan nunnak kan chimmi thawngṭha si cu aw. Ka chim duhmi cu kan fale nih holh theih loin an van holhmi Mirang holh kha annih cu thawngṭha an chim kho cang. Siang nan kalnak an hawi le Jesuh kong an chim khawh cang. Cucu hi caṭialtu pa nih holh theih lo timi cu thiam bal lomi holh, mi nih hngalh khawh ṭungmi holh kha si a ti. Ka hawipa India missionary a kal an nu he biakinn pali nih sponsor an tuah hna. India Hindu pawl sinah Pathian thawngṭha bia chimnak dingah a herh cemmi kha holh theih lo si cang. Mirang holh in ngah ti lo. Kum hnih chung bak hin amah kala holh an cawng. Cucaah ka chim duhmi cu Thiang Thlarau laksawng timi hi a phunphun in a kan pek cio i kanmah le kan i tlak ning cio in a kan pek ti. Efesa ngan 4 11 ahcun mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si i a cheu cu lamkaltu ah a ser hna, a cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna ti. Minung pakhat nih a dihlak kemh khawh ding zong si lo. Kemh duh ding zong si lo. A tang deuh kha man um lo Korin kuat khat ngan pasarih ahcun a taktak ti ahcun keimah bantuk hin um dih law ka duh deuh sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi laksawng kan hmuhmi cu an i dang dih cio ti caw. Cucaah atu cu nupi ngei rih lo le va ngei rih lo na nuhmei pahmei pawl nan si ahcun keimah bantuk um ko Thiang Thlarau laksawng si ti. Nuhmei si hna cu a fak tuk in kan ruah na te no. Thiang Thlarau laksawng pakhat a si tiah Paul nih chim he. Pahmei si hna hi a fak in ruat hlah u. Thiang Thlarau laksawng si. Ṭemṭawntu ngei ti lo i keimah bantuk hin si dih hna u law Pathian rian hi tam chinchin ṭuan tu ti kan duh hna asinain nan i sum khawh ve lo le a herh nan ti si ahcun ti khi si. Um ko u. Kannih cu lu piuci le a piuci kan soinak hna kan thi deng he aw. Thla kan cam zong a nuhmei ngakṭah kan hei ti hna. Thlarau laksawng a rak si je ka na kan hmuh. Kuatkhatnak Peter a ngan pali pakua pahra ah phunzai loin pakhat le pakhat tlun inn i on u ti. Pathian laksawng kengtu ṭha bik bantukin Pathian sinin na hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang u ti. Khualtlung tlun in dawt hna hi khualtlung tlun in on lunglawm tein on khawhnak lungput hna hi Thiang Thlarau laksawng si ti. Thlantlang ah khin Pa Zai khi mi inn kip hin tin a rak tlung tawn le hlan ah khin voikhatnak hrawng khi kan ṭha ngai ko nain voihnihnak cu Thiang Thlarau laksawng co ti lomi cu kan celh ti lo. A celhmi nih cun inn ah kum kum hna Reverend Thawng Kam hna ning khua ceu hna a inn bak ah umter. Thiang Thlarau laksawng timi hi a phunphun rak um ee ti. Exodus a ngan 31 a hme pathum in panga ahcun ti thil dawhter ser khawh thil dawh tein ser khawhnak dingah thiamnak le thil ti khawhnak le hngalhnak a ngeih nakhnga Pathian thlarau in ka khahter cang. Cu an thiamnak cu hihi a si: Pungsan dawhdawh in ser khawh le sui le ngun le dar in ṭamh khawh le lungvar in ṭamh khawh le thing kha di khawh dawh tein suai thiam le aa dawhmi thil phun dangdang ser khawh kha an si. Hi kan Thiang Thlarau pawl hi tincomi pakhat tal a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo tiah Baibal nih tette a piah. Cucaah tu chun caan ah sawm ka duhmi hna cu Thiang Thlarau a phunphun lakah hin nifatin te a theipar a chuak pengmi thlarau laksawng tampi a um i phuahcopmi thlarau a theipar a va um ti lomi tampi kan um. A poi cemmi cu keimah ka thlarau laksawng te hi zei te hi dah a si ti i hngalh i cute cu nifatin te i nunpi i hnangam lungdai te le zalong te um kha i nuam te um peng kha ruat loin Mi thlarau kong ah kan buaimi kha a poi cu. Cu nakin a zual deuhmi cu mi thlarau hngar a si rih. Kan kaan kan hngar ti khi kan chim lo nain kan lung nih a hngar cu kan i theih cu. Rawl ul ṭhawngmi nu kan hmuh i amah bantuk si ve kan duh. Phungchim thiammi kan hmuh i amah bantuk in si ve usih ti kan duh. Cawnpiak thiammi kan hmuh i amah bantuk si ve sih ti kan duh. Inn sak thiammi pa kan hmuh i amah bantuk si ve ding ti kan duh. Duh lawng hmanh si hngar pinah kan vai a vai kal rih ti cu hnahchuah. Ca ṭha tein Pathian bia ṭial komi hna zong hi hnahchuah hmangmi nih cun Facebook an thilo nung run. Kei zong ka Facebook hi zeidang zohnak ka hmang lo. Chungkhar hmanthlak pakhat hnih te le zarh fatin te Pathian mino nih an rel khawh ding tawi tete in sau deuh kan ṭialmi paoh hi kan mino nih an zoh bak khan ngol. Ni paper he va rel ta ti ahcun a ṭah bak khan ṭap la. Tawi tete in ṭialmi tlang thum a si khawh cun an ti mah nih cun khakha rel lo in kan um lo kan van rel colhmi kha kan ca ṭha tuk an ti cu. Cute cu kan hei ṭial ko mi hmanh khi a pamh hna kan pamh cu cheukhat nih pamhnak bia te hna um. Ka chimmi cu zeidah si? Chim duhmi cu hi Thiang Thlarau serthiam te hna kutzung thiamnak te hna ti hi awi thiam tah thiamnak te hna thlarau laksawng si le mi te hi ti i lawmhpi ko ding khi si ko. A dang khi kawl lengmang ding si ti lo. Kan kawl cu ka kan pek cang, kan chungah um cang. Nan pum hi Thiang Thlarau biakinn bantuk biakinn a si nan hngal lo maw timi kan ni nih cun khi kuak va zuk lo ti kor va hmawm lo rumro khin phung khi kan chim. Thianhlim nun kan timi ah khin a si lo. Na pum hi Thiang Thlarau biakinn timi cu Israel i Jerusalem biakinn khi dawh a rak chim hnawh chanmi si cu. Cu Jerusalem biakinn bantuk nan si timi cu mi vialte nih khika he khika ka phak ahcun ka dam lai ti i rak herh tukmi rak tlaihchanmi a sinak khi dawh a langhtermi si cu. Chim duhmi cu nangmah na thiammi te kha na tuah peng ko cun mi nih an in herh peng ko lai. Cu si lo mi ta va cawn thul that. Ṭhet mu u nih tan kha pum te ai thuh le kai thuh ve lai ti phun. Khan tam ngang fawn i ṭial viar. Jerusalem cu khika zawn ka phak ahcun ka dam lai tiah mizaw zong nih an fuh mi si. Herhmi ngeimi paoh nih an fuh mi si. Cu bantuk nangmah hi Pathian ca le na minu na miphun le na chungkhar le na hawikom ca hlammi herhmi minung si na si ding kha a langhtermi si. Cucu ni nih chun caan ah kan fiang maw fiang lo. Pakhat nih rawl ul le kei ka ul ve la ti mah taksa sinak zong i theih lo. Kei hi rawl ul phun ka si maw si lo ti zong i theih lo. Ani nih tuah ve la ka tuah ve la ti phun i cawn. Rawl ulnak thluachuah zong cu um ve ko lai lai. Ani a thluachuah kha kei ka thluachuah si lo cun a cawn i va cawn i a hngar hngar ding phun khi si lo thlarau laksawng cu. Ni ni chun caan ah rawl ul kan cawnnak ah thimi kan tlawm ti lo laimi. American zong kan thi caah kan pastor pa nupi zong rawl ul le kan ngaihchiat tuk ning ka member ṭhing an si. Ni hranak ul ah thi ko cu. Kan Bible ca nih rawl ul kha a ṭhalo ti ahcun a ti lo. Rawl ul dan hmaan ning in ul u a ti tik ahhin Korea kan pastor pa cawnpiaknak a holh ka lehpiak le kei nih a ka timi cu kan i dinh caan ah Pastor Chan a ka ti what ka ti le when I fast I still eat a ka ti. Rawl ka ulh caan ah hin rawl ka ei ko ti. A molh cang ham ka ti. Ma cu cu zeitindah rawl ul cu si khawh ka ti le. Rawl ul timi a sullam taktak cu kan duh bikmi te khi Bawipa ca i van thlah chung te khi dawh si cu ti. Kan duh bikmi thil te kha tu cu Pathian he kan i chawn cang lai ti van thlah kha si ti. Kei hi ka duh bikmi hi rawl hi cu ka thi sual la ti phan ah pafa ngeimi ka si caah punghman te ka ei lo cun sibawi te nih na zual na zual lai Pathian rian zong na ṭuan kho ti lai lo ka ti caah ka ei hau ti. Cucaah ka duh bikmi zeidah si ti kai check i ka duh bikmi hi coffee si ti. America nih coffee suai timi hi aw vai paṭia ṭum lo ca le bang ahcun thir dinak bak si. A din lo hrim khin um khawh si lo. Hi a kenkip lo hin um viar hoi le lak din lak din lak din rawl ka zong thaw lo lak hin din seh. A thaw khawh ding ka rawl si keimah zong nikhat ah hrai thum hrai li ka ding le khan zan it ti lo in ka um le tlawmpal ah hi a dang zawtnak nih khan a kan phak ṭhan. Ka hei chim duhmi cu anih nih cun coffee kha ka hrial ti. Bawi Jesuh Khrih nih ni 40 rawl ul le kei zong ni 40 rawl ka ul ve la ti. Jesuh ka tei la ti ruah hna dawh ulmi kan um cu. Ni 40 kum 400 Bible ca nih a timi paohpaoh hi pali a timi paohpaoh cu caan saupi ti khi si cu. Ani theng khi sawh duhmi si lo. Mi sualnak nan ngaihthiam hna cun voi 70 le so voi 7 le 70 na ti le voi 4 le voi 90 tin kan rel i voi 4 le voi 90 tling cang ti mak cang ah lo cu. Pasarih an ti paoh cun Pathian hmelchunhnak an chimmi bia si. Pathian nih nangmah an ngaihthiam hna bantuk khan a voi um lomi khan a ngaihthiam hna lai ti khi si cu. Cucaah Thiang Thlarau kan laksawng i thei na lo pi in mi laksawng va hngar. Thlarau rianṭuannak pu in minung thlarau hman Oi taktak. Ka hawipa Ung Min ka hin Hakha um ti maw um ti lo dek Bible kan rak siang kai ṭi pa ralkap in a rak i din pa nih na chong ah thlarau meeting um ti le meeting zong meeting ti auh ding ko khi thlarau meeting ti kha si. Khakha te kan biachim paohpaoh le chairman paoh nih khan thlarau nih a ti ti lawng te si kei bah ruahnak ti um ti lo. Chairman pa nih oh Thiang Thlarau nih tu hi meeting thok cang u a kan ti. Saya Thang he thlacam fial a ka ti ti lawng teng kal cang. Am um le upa pakhat hong tho ti le tutan kan meeting ah hin Thiang Thlarau nih a ka fialmi cu Thang duh pa va, va ṭhua ti si ti. A ṭhuat ciammam le a celh celh lo ding bak khan Thiang Thlarau fialmi si caah ka ngaithiam ko ei ti. Thang duh pa cu hong dir ve le tu bak ka khan a van ka chawnh ve le he ceicek in let a ka ti. Capo a lo nain khi hrawng hrang tete khi a tam tuk cu kan Khrihfa nun ah a kan pek ciami kan kut chung i um komi kha hmang loin kan ke chung le kan thluak chung i um komi kha hmang loin kan kawl kan puh donghnak ah cun Thiang Thlarau nih atu hi cu ngaithiam ti hlah a ka ti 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 khan kal kal le beng ko ro a ka ti tiang an an phan ti cu khan na vua ti le a zei ti hmanh na ṭhing awk ṭha ti lo le an chairman pa nih Thiang Thlarau nih ma u ti ti le an sam nih tlaih lio bak cun tin tlaih bu te cun ma ci ka chim duhmi cu zeidah si Nin ni chun caan ah hin dawtmi u le nau nu le pa hna Bawipa nih a kan pekmi hi a um cio ko. Sia ṭuan peng thang khan hal cu ziam he thawngṭha chimnak ah hin capo hin a telh lengmang ee an ti. Kanmah zong nih tu hi cawnpiak kan sawm le visa lut lio a rat cun ra la. American Khrihfabu tampi nih kan bawh ve ko. Zei ruangah tiah cun a lehmi hna cu Pathian nih mi zapi a pek ve lomi a ka pekmi te hi a biachimnak a bia bawmtu ah ka hman ve dingmi cu zeidah nan ka soi a ti. A pek ve lomi hna cu rak kan chimpiak te va nawl len hna u law ti kha kei nih ka van peh. A pek ve lomi hna kha va nawl len hna u law Zan khuarei thlan hrepu ti nan um la thaizing cu pathum na chim la ti ahcun pek ve lomi kha ngah ve lo. Pek ve mi cu kan chim ve lo cun a dang kan thiam ve ti lo cu teh. Khat ti ti ten din rak chim ter lo mi na pakula ka tlu la cu. Makha te na kan i fian khawh ding mi a rak biapi tuk. Nang kan chimmi tu hi mi soiselnak le mi thangchiatnak a si lo ding tu kha biapi. A bia a bawmtu dingah Pathian nih a kan pek ve mi si cu. Kei le bang cu Bawi Jesuh Khrih vailam an tah lio khan Farawn pangam hna sehla an luatter khawh lai ti si mu Thlantlang peng Farawn kha. Atu American cu si ti lo. Sia Chan Thawng Lian nih a bawmh hna ahcun ngah men lan ti. Kha ma cucu kan hong fiang thiam ngai ko lai tiah ka ruah i Pathian nih hin zeidah Thiang Thlarau laksawng a ka pe ti te hi atu te bak mi te kei hi ka tuah in ka tlamtling bik ko na ti mi te kha ruat hmanh. Mi hi ka tuah in tlamtling bik ko mi kha tuah ko me a dang cu zei na va cawn len phungchim thiam na lo i tim peng ve zong kha hau lo cu. Hlasak thiam na lo i tim peng zong kha hau ve lo thiam mi nih khan sa ve ko hna seh. ZBC hla zapi sak ca nih kan sak kha za. Pathian nih cheu cu phungchimtu pakhat a fial ve ko hna. Amah belte cu Israel ram zultu lamkaltu pawl rianṭuan lio ah Paul zong phungchim a vah duh ahhin thlahtu Jerusalem ah a vai hal hna nawl. Phung ka chim ah ka vak lai. Ka tuahmi thil paoh report kan pek hna lai tilah a vahnak hmun kip a kir lo report pek ve cu. A cheu cu zultu kan si cu. Zumtu, zultu, lamkaltu tiah phunthum a ṭhen. Zumtu cu kan dihlak kan si dih. Lamkaltu zong zumtu kan si. Member lamkaltu ka ti tikah pastor pawl vialte zong tu chan holh i van chim ahcun zumtu kan si ve. Zultu kan si ve. Asinain vialte in zumtu le zultu kan sinak ding ahcun kan dihlak he kan i khat dih nain lamkaltu pawl an rian te kha ai dang ve. Zumtu pawl i kan tuah khawhmi thlarau laksawng tampi pekmi kha ai dang ve. Cu chungah cun kanmah le kan office cio, kanmah le kan zungkhan cio van i theih kha a rak biapi tuk. I theih lomi mah si lomi pi thil lo nung lo i zuam i va tuah lengmang i a phi a theipar pakam va chuah lo i uilam hnok bantuk sawsawh i nun kha Pathian nih a kan siang lo. Cucaah atu i rami nu le pa vialte hna hi chikkhat te van ruat ta law aw mi hi ka thiang thlarau Bawipa nih kei a ka pekmi kei cu holh ka thiam lo tuk le tiah Moses nih ti ka lo maw kei cu holh ka thiam lo tuk le a ti cu. Cucaah thlarau laksawng pakhat a pekmi na naupa Aaron thiam tuk ko na thin phang hlah ti cu kha holh thiam viar dawh kan duh cu chial caan cun biachim thiam viar kan duh le thiang thlarau laksawng ah micheu cu mi thazaang petu an si ti. Thazaang pek kan timi hi keimah hi kum riat chung ka cawnmi si cu. Kum riat chung bak hi thazaang peknak ka cawng le tarnu tarpa 280 sinah khua ka sa kum khat chung tar te thazaang pek ah ka um ko. Zei thazaang? Thlarau thazaang. Kan chungah hin minung sinak um ve, Pathian muisam kan kennak thlarau a um ve. Ka nu nang coffee na ding bal ma? Zei he na din? Changreu. Pawngmuk hen ding bal ma? Coffee kam van i lak le kam van phio kam van phio le pawngmuk kam van ciah le cu pawngmuk kan ciahmi cu a tlau maw? Khoi dah um? Khoi changreu a um eh? Pawngmuk pakhat kan lak i hrai chungah kan van chiah i hrai chungah um ko lo maw? Tinbaw a rit taktak cangmi, a khat tuk cangmi ṭhim pakhat te van chiah i a tla dingmi tinbaw khi napi bak nih a ek hi zat bak ek le a pil lam a pil lo. Ha? A pil lam a pil lo ai. Zia. Ah nan rak bei ngai he nan rak tuaktan kho ngai he. Zei cuang ti ca amah napi kha cung ah um cang silo maw? Cucaah rit hlei ti lo ek ruangah khan khi man ka dah fiang kho lomi kan tam ngai cang si tu hi. Computer kan i ritnak le telephone kan i ritnak hin no na fa min kho mi si ti hmanh ah Khrih tuah ti hau. Mi pakhat kan Khrihfabu ai pe la to a pulpit cung kai khi cu har pa ve la te kai le a fanu min philh bak ko hi pahnih lawng ngei rih cu fa cubum ko sela pawngmuk kha kan lak i hrai chung in kan ciah tikah cun a pawngmuk cu um ko Nain na ciah hlan muisam he lo ti maw? Coffee pi tu lang deuh cang si lo maw? Cu ve bantuk minung hi vulei nih a chuahpimi Satan rianṭuannak nih a chuahpimi lungretheihnak nih hin kan lung hi hitalei hrap ah hin a um. Hitalei hrap ah Pathian lawhnak, Pathian muisam keng in sermi kan si dih. Kei cu ka niam tuk ka si men lai lo tiah ma ruat citcet lai u. Kan si dih. Pathian muisam kan kennak thlarau thazaang kan ngeihnak kan ti ko lai cu. Mah pahnih hi nifatin te kan pum chungah ral an i tu. Cu ral an i tuk tikah hin hitalei nih hitalei a ciah deuh paohpaoh ah hin hnangam lungdaihnak le Pathian rian tampi ṭuan khawhnak kan ngei. Hitalei nih vawlei nih a van ciah deuh ve caan ah khan minung kha kan tla thliahmah. Kan khuatuak ning hman lo thliahmah. Kan thinhan ning hman lo thliahmah. Cu lio caan a tong bal lomi minung kha um khawh an um lo. Tamrah ṭuanmi zong an um khat khan an um ko. Phungki zong kan um ko. Pastor zong kan um ko. Minung simi paoh nih kan thlarau thazaang a der kan timi khi kan lungthin ti zong leh khawh si. Minung lungthin kong le cu a thlarau thazaang a dermi damternak cu ka si khawh tawk in kum riat chung ka cawng ve. Ka cawng ve i cu i a phichuak ka hmuhmi cu thlarau thazaang pek khawhnak ding le ṭhawnter khawhnak hnga ding ah hin va cawnpiak a si ve ti lo ma kha. Cawnpiaktu nih cawnpiak ah khan an dam lo. Phungchimnak sawsawh min nih an dam ve ti lo le zeidah an kan cawnter tiah cun biangeihpiak an kan cawnter. Mi bia a ngaihpiak ṭha tein a ngaihpiak i an sining a fianpiak khawh ai zuammi hna minung si i Thiang Thlarau laksawng ah a sung vemi pakhat a si. Kan nu le tampi hna nih mi bia nan kan ngaihpiak. Cheukhat cu cu kan poinak cu pakhat nih bia van chim ah khan a chimmi khi ngai huaha lo na di khawh kei zei ka chim ve hnga. Mi bia i ngaihpiak lo cu a chimtu ca zong a fak tuk. Cucaah American ah a hlan ah cun England nih minung kan pum hi an khuai le khoi thlarau cu sibawi te nih an rak ti cu mu. Minung fim chan hong phan i fim chan hong phak cangka cu minung nih zei poah kan phisin khawh dih zawtnak vialte kan damter khawh dih an ti. Tlawmpal ah Darwin timi pa nih F timi he nan kan ci ko rai khat an ti le DNA timi zeidah a si ti an van test ve hna tikah khan 99 kan khat. Minung he F timi cu zawng bantuk a si nain zawng taktak nak na ngan deuhmi Africa ram i ummi chimpanzee pawl khan si. Humu ti zong an auh hna. Mah khi fung hna i lak i mituk an thiam, i daw in thiam ve. Hruden bantuk in thil den i ei te hna an thiam ve. Mah kha hna pawl kha hmuh hna tikah mi minung kan ci kor bak si ti. Cucu mi vialte chimh hna tikah fimthiamnak phak deuh lo tikah aw hihi minung kan sining si tak ko ti zumhnak ruangah Khrihfa Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak atu i Thiang Thlarau rianṭuannak hi a zor zumhnak a zor minung fimnak le kha ruang khan a hong zor i a donghnak ah Anton Boyton Boyson timi pa hi pastor si i pastor ṭuannak ah lungretheihnak a ngei. A nungak a darling kong he zong khan a lungrawhnak a ngei i atu kan umnak pawng Elgin timi Illinois ah sizung ah um. A zawtnak cu mental, mental illness ti si le thluak lei damlonak le lung thluak lei van dam lo cun lung lungthin ka dam ti lo e sesen. Khakha mental zawtnak ruangah khan sizung ah um le sibawi te nih an thlop ning hna amah bantuk le hawi le kha zoh lengmang tikah Sibawi te nih hi bantuk chunglei damlonak, lungretheih zawtnak kan timi vialte an thlop ning hna hi a hmaan lo. Sibawi nih rak thlop ding a si lo tiah a sayapa kha sizung um chungah ca kuat lengmang. A kuat lengmang i sizung cun nang na chuak cang lai, na dam cang ko hen ti ah ka chuak rih lai lo. Leh lai i ka zoh ka zoh rih la ti le kha hna pawl a herh caan hmaan thla tu rian kha sok le hmaan a thla an zohmi hna. Cu pa cu A tawinak chim cun a hong chuak i aw lungthin thluak lei damlonak kan timi vialte hi si nih damhmi rak si ti ṭung lo. Minung pakhat le pakhat i bawmhchanhnak in pei a dam deuhmi si hi ti. Sianghngakchia ai au hna le a chimh hna cu kong cu psychology kha minung thinlung put kong kha cawnpiak hna i cu hnu ah Pathian bia he khan an van kemh. Bawi Jesuh Khrih nih teh hi bantuk lungretheimi pawl he an i ton tikah. thinlung a zengmi an si ah ke a zengmi kut a zengmi ruang i lungretheihmi an ton tikah zeitindah a damter hna timi he khan an van peh ciammam i clinical pastoral education timi a chuak. Sibawi si thlopnak lei he ai pehtlaimi pastor cawnnak timi cu ai thok. Ai thok le cu hna cu tinṭa nan tuah sianginn kai kei zong kha Hawaii ah kum khat ka va kai ve. Mizaw kan leng hna. Sibawi nih kan caṭialmi kha an rel lo cun mah mizaw an zoh lai khan an rel ta dih hau. Cu ni cu thla mah mizaw pa ka leng i cu ka len lio ah a thlarau lei a lungput cu bantuk cu bantuk a ummi si timi te kha cu bantuk cu bantuk te cun bia a ka ruahmi si thazaang cu tete cun ka pek i ka kal. Ka ṭialmi te kha a rel ta dih hnu lawng sibawi lut cang tu cu. Pastor te le sibawi hi mizaw thlopnak dingah dirhmun khat ah American ah an dir. Thonginn ah cu bantuk pastor rian an ṭuan. Sizung kip ah hin an um dih. Zeitik caan paoh pastor nih rak ka leng seh ti kha mizaw an ti. Nurse pawl cung i thinhangmi mizaw an tor. Sibawi nih ai palhmi mizaw an tor cu. Kan kan khua pawng nu hna cu nau ngeihnak an hlai le dawh a chungah ṭhim an phil cu cu American ah cu. Voi hnihnak an hlai ṭhan. An thinhang tuk cu, an thinphang tuk cu. Pa Pathian min put in a kalmi kanmah pawl cu kan vun lut i aw zeizong vialte a tuah khotu sibawi nakin a ṭhawng deuhmi Thiang Thlarau Pathian a um kan va chimh hna cu. Cu Thiang Thlarau Pathian nih cun Jesuh Khrih a thih hnu ah hin minung hmang in thil a tuah ciammam le vawlei cung innsang bik vialte zong cu cu minung pawl nih cun dawh an sak cu. Minung cu amah nih a kan bawmhmi, amah nih a kan sermi kan si, nangmah ca zong ah hin ruahchannak um ko timi bia kaa khat te nih khin miku thaw tein ihter khawh hna. Nihin ni chun caan kan pawng kan kam i lungretheimi thabami a ummi kha aw va si chap hlah. Zei ruangah ti cun an lungre thei cang cu, an thaba cang cu. Mah kha zeitindah a damnak ka kawlpiak lai ti cun bia tampi in a bawa chung i a lungre theihnak a rak i dawt a lungre theihnak le a rak ṭhat bal ve nak kha chim lai. Cu lio ahcun cucu ka tuah dah ti lai i a donghnak ahcun a chim dihmi bia kha na ngaih dih hnu ah cu bantuk lei bawm khotu Thiang Thlarau laksawng co na duh ahcun a comi na si ahcun a ṭhat lonak vialte le a tlamtlin lonak le lungretheihnak kha thawnternak hnga ding caah cun miṭha a rak sinak kha tampi chimh ṭhan hau mah kha. Ma cu prefer story ti am rang nau prefer story cu minung kan muah cio kan i duh lonak kha tampi um kan i duhnak kha tampi um tikah kan i duh lonak kong lawng te khan mi nih an kan chimh peng rimmai an kan tuah peng kha na si kha kha na si kha an kan ti peng ahcun kan nun kha kan rak ṭhatnak kha a thi thluahmah. Nan van fiang thiam ko lai tiah ka ruah. Tuanbia minung nih phun hnih kan ngeih si ahcun a ṭhami tuanbia le a chiatmi ca ai cawh hrimhrim lai. Kha ai cawhmi ah khan minung tampi nih cun a chiami lawngte kha kan ruah lengmang tikah kan lungzaw, kan thaba, thil ṭhalo tampi a kan tuahter. Dinhnak ṭhalo phunphun kan kawl. Mah kha bantuk minung na pawng rat tik cun aw tahchunhnak ah keimah kum 40 le kum hnih ka si lai. Tu thaizing kip tu he 40 le kum hnih ka si chungah hin palhnak ka tuah hi kum hnih um men lai. A dihlak fonh ah maw? Kum 40 chung ka ṭhatnak kha cu palhnak pahnih nih cun ka den peng tikah zeihmanh a lang ti lo. Khakha langhter khawhnak ṭhawnnak kha pek ding kha mi bawmtu hi kai hruaitu nulepa simi vialte nih kan i cawn thiam ding khi tlawmpal te Thiang Thlarau laksawng pekmi he pehtlai in hrawmh ka van in duh hna. Atu i cawnpiaktu, mi bawmtu bik, minung sersiamtu bik i an ruahmi cu mi pakhat miṭhalo ti na ruahmi, sualnak a tuah ti na ruahmi, palhnak a tuah ti na ruahmi pa kha, nu kha na sin i a rat tikah a minung kha Pathian muisam a ngeimi si tiah upatnak na pek lai. Zeicahtiah minung a si cu, Pathian sermi si cu, Pathian muisam kengmi si, a minung lei ah na ṭang la nangmah kha. A ṭhalomi thil doh na bawmh la. Kannih cu a minung le thil ṭhalo kha kan ṭuai chih tikah khan amah kha a sualnak he khan ai khatmi ah ai cang. Cucaah cun Mirang nih an timi cu human are human, problems are problems. Minung cu minung kan si peng ko. Piahtana cu piahtana si ko. Cucaah minung le piahtana kha kan pehtlaih hna tikah a piahtana le a minung kha zoh beh lo ding. Cu hnu ah cun Pathian ṭhawnnak in a piahtana kha teipi kha bawmh ding. Mah kha te kha si. I tuchun caan ah caṭial lei Thiang Thlarau laksawng kong he bia van fun ta kho si law a cunglei vialte kan chimmi hi Baibal chungah ṭha tein langhtermi Thiang Thlarau laksawng hna an si. Zeizawn khi dah kei ka laksawng a si ti i hngalh i hman zungzal tikah lawmhnak a um ko. Ani nih inn lianpi a ngeih le kei nih inn lianpi ka ngeih ve la na ti ahcun zeitik hmanh ah lawm bal lai lo. Pathian nih zei laksawng dah a ka pek i nihin ni cucu zeitindah ka hman lai na ti ahcun lawmhnak um ko. Na nunnak khan diriamhnak a um hrim fawn la. Na pekmi na an an pekmi na ngeihmi te na hman peng paoh ahcun i diriam ding si ko. Diriam hrimhrim lai. Na nun zong kha zeihmanh nih an ṭemṭawn ti lai lo. Zeicahtiah Bawipa nih an dawt i laksawng an pekmi nai hngalh. Cu laksawng te cu na hman i hi vawlei cung na nunchan ka nunchan a tlamtling. Cucaah na nun a za long lai i ahohmanh zong na ṭih ti hna lai lo i ahohmanh zong kha na nehsawh fawn ti hna lai lo. Ṭih tukmi zong na ngei ti lai lo i nehsawh tukmi zong pakhat hmanh na ngei ti lai lo. Mi laksawng a ngei kho ve rih lomi, a laksawng ai thei i a hmang kho ve rih lomi, ai thei lomi bawmh kha na mission a ngan bik ah na chiah lai. Thlarau laksawng lakah anih cu phungchim thiam le Pathian nih a dawt deuh ti um lo. Thlarau laksawng ani hi a ngan deuh a hme deuh khoika hmanh ai ṭial lo Bible ah. A ngan deuh hleimi um lo, a ṭha deuh hleimi um lo. Kanmah le kan i tlak ning cio tu na kan pekmi si. Kanmah le kan ca cio tu in chiahpiakmi kan si timi te kha van chim ta ka duh i ca kan ṭialmi kha cu a bok tlong deuh in kan vun vahpi caah khan tlamtling lomi um si le mah te cio zong Bible ca rel khawh cio le hrilhfiah khawh cio van i zuam hna si law caṭial lei in biahalnak tuah a siarem deuh lo i van dir i van hal awk hnga a um sual si ahcun caṭialmi kha cu kan leh dih te ko la zan lei ah mah kha um sual si ahcun caan minute pahnih pathum kan van onh lai lai thawngthanhnak kan donghter te lai. Okay. Thang pin na van au la maw? Eh. Oh. Korin kuat khat dal 14 cang thumnak ah hin holh thei lo in a holhmi cu minung sinah si loin Pathian sinah bia a chim a si. Zeicahdah zeicahtiah ahohmanh nih a chimmi kha a sullam an hngal lo. Si. Thlarau nih khan cuti biachim khawh cu a pek cu a pek ko lai. Mah tiang kha vun si seh law. A tanglei kan rel tikah cun Paul nih hin holh thei lo hi tha a pe tuk lo ti cu kan hmuh ko. Si. Asinain Bible chungah zeicahdah Bible a kan lehtu piak a kan lehpiaktu nih hin holh theih lo tiah a rak leh. Cucun holh theih lo tiah a leh lengah hin Pathian sin i a chimmi a si a ti. Minung sinah chimmi si lo i minung nih an theih lomi zong a si kho ti hi fiang tein hika hin a ṭial. I holh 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 tampi in an holh tiah na kan lehpiak i cu holh tampi an holhmi cu zei kan ti lai cu holh tampi an holh ti tikah cun a theitu kha a sullam kha a theitu pakhat khat um ding a si. I atu hi cu Pathian sinah a chimmi bia a si a ti a tanglei ahcun a let khotu pakhat um a hau tiah a ti fawn i hika zawn te ah hin holh theih lo timi hi cu thlarau laksawng a si tiah Bible nih a ti ko fawn caah hin Thiang Thlarau laksawng holh theih lo a cotu pa nih a rak holh khawhmi Pathian he an i pehtlaihnak a si ve ko hnga lo maw timi te hi vun kan fian ṭhan law ti ka duh. Ṭha tuk, ṭha tuk kai lawm. A sunglawi tukmi bia na van ka hal ca kai lawm. I holh theih lo cu Thiang Thlarau laksawng a si ve tiah a ti i a si lo tiah minung nih el a lo si ve hrimhrim. Amah kha Thiang Thlarau laksawng pakhat kha cu holh thei lo a let khotu a um ve hrim a um ve a ti tikah khan Paul nih hi ka zawn i a chim lio ah hin a minung hna pawl ho sinah dah a chim timi theihfian zong kha biapi ngai. Tahchunhnak kan chim si ahcun nu pawl kha an i pumh tikah an lu rak i khuh hna seh timi kha zei ruang Khrihfabu dihlak sin i kuatmi ca si loin kha Khrihfabu i an piahtana ruang i upa te nih nu pawl an control khawh lonak Khrihfabu si. A dang Khrihfabu i nu pawl a ṭhami pawl ca khan si loin kha Khrihfabu caah khan chikkhat te ca i an piahtana phisinnak a ruang cu an pumh kha sau kho tuk cang, tette khan kha sau tuk cang. Makha tikah khan an upa te nih khan an chimh hna tikah thlarau nih a ka fial ti si tikah an let thiam ti hna lo Paul sin an hei ṭai hna. Paul sin an ṭai hna caah khan nu pawl cu phung zong chim tuk hna hlah seh cu khai a ti sinain Galati Khrihfabu hrawnghrang ah cun Paul nih khan hika Khrihfabu cu zei kong paoh cawnpiak dingah ready an si cang a tinak ah cun nu le pa thleidannak pakhat hmanh um ti lo timi kha chim ṭhan cang. Nan van fiang thiam ko lo maw? Mah mah ca cun hi holh theih lo kong he Paul nih a chimnak hmun he ai dang lengmang ceh. Atu i Korin kuat hnih a ngan 13 am he 13 sak lo mu cu. Korin kuat khat Bible ca hi dah ka theihmi tam tuk le ka cawh viar cu hi. Korin khak ah khan an van i ready ngai cang la Pathian bia thuk a theihmi kha thuk chin lengmang le fiang chin lengmang van ṭial ṭhan cang. A van ṭial ciammam le kha zoh law phungchim thiamnak te hna zong he an dong te ko lai. Holh theih lo zong dong la ti ṭhan hoi cu kha. Amah lawng te si cu. Cu ruangah a ṭialnak hmun te ah khan a ti. Cucaah holh theih lo hi Thiang Thlarau laksawng si ve ko nain a dong loin nihin ni tiang a kal timi tunai saya pa nih a chimmi kha cu holh phun dang tampi thiam i holh thim dang tampi in holh lengmang i Pathian bia phuannak ca hman ding in ti a van leh chimmi khong si. Khattelei kam ah hremnak a um. An hrem tuk cang hna tikah Rom ralkap sin i i benh lo ahcun a ngam ti lomi Khrihfa tampi an um ve bantukin ngaihchia le thinphang i a ummi an a ṭap ai hrammi chungkhat unau thahpiakmi an tor kha lio chan ah Jesuh a thi in kum 300 le 30 sam kha Constantinople nih Khrihfa i a thlen hlan chung vialte kha hremnak an tuar. Cu hremnak an tuar chung vialte ah mipi kha ngaihchia tuk cang i Paul chan tiang ah khan fak tuk an hrem hna tikah Aw, zeiti awk ṭha lo. Nan ngaihchia hrimhrim hlah u, Pathian kha rak bochan ko u. Bawi Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai ti atu ra ṭhan cang lai. Hi vawlei cu Jesuh Khrih uknak tangah um ṭhan cang lai tiah a hnemh hna tikah Khrihfabu nih cu pawl hnemnak cu an i lak ve i Jesuh rat ding ah cun zeidah poi ne tiah an ti i rian an ṭuan huam lo chun an tlak an lam sa an ei an ding. Cu tikah an upa pawl lungre thei tuk cang. Kan khua ning hin ti ning kan pul dih cung la lo maw? Atu le ṭum hoi rih fawn ṭung lo le ani le thla le caan le fiang ṭung lo le ti le pawl khan hei report an hei pek ṭhan. Pawl khan report an hei pek tikah mithiang pawl nih a zalek Pathian bia van cawnpiak mi hnemhnak bia cu maw cuti cun an i lak hoi ti la van kuat ṭhan hna le vawlei cungah thil khuaruahhar thil lian ngan taktak a tlun hlan lo Bawi Suh ra rih la lo tiah hi kuat ṭhan hna kho. Le kha bantuk contract tete kha kan van i fian thiam ahcun timi te kha zapi van hmuh thiamnak ka van chim duhmi si i holh theih lo kong he pehtlai in thlarau laksawng Bible ca i an ṭial tik paoh ah hin thil a biapi deuh timi paohpaoh hi a biapi kha chan lio i an ruah deuhmi paoh hi a cungah hin an ṭial an ṭial an ṭial ti si i hi holh theih lo kong hi a tam bik i an ṭial tikah hin a um cu um ve ko nain kha lio chan ah biapi lo deuh in an rak ruahmi si ti khi Bible cawnnak in ran hrilhfiah ta ka duh i ma cu vial cun si ko seh law fian lonak um cun Thiang Thlarau tu nih fiannak rak kan pe ko seh. Kai lo. Nan dihlak nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh.